Nyang peutama, sabab sombong ureuëng kana na ilmu, sombong. Nyang baca doa bak Samadiyah ubé geuhafai. Tan ingat gob meunoe-meunoe jaroe. Amin. Hui. Sabab sombong ureuëng nam boh, sabab sombong. Nyang peutama, ureuëng sabab sombong kana malém. Nyang sombong. Asai kana iéleumé bacut kamoe. Bacut geubi leubeh kamoe. Nyang gob-gob kalon ngon iku mata. Meunyoe tanyoe jeuet kitab Arab, jeuet Mahali, hana yum ureuëng seumeubeuet kitab Jawakit Jawahir. Nyang peugah alam, teungku nyang peue kitab seumeubeuet? Kitab Jawa. Ha, ni, meudroe nang guru. Teungku peue kitab? Lôn seumeubeuet Mahali, Tuhfah, Fathul Wahab. Lôn seumeubeuet kitab-kitab paleng kureueng lah, Hikam lah. Oh. Man teungku jih geuseumeubeuet masalah. Ah, neh na masalah nyang peue kitab. Nyan hina-hina kitab masalah. Tan teuingat beu awai masalah, awaluddin ma'rifatullah. Nyan lam kitab masalah. Ureuëng meunyoe ka jeuet seumeubeuet kitab masalah nyang ka malém ureuëng. Meunyoe ka jeuet seumeubeuet kitab masalah ka malém ureuëng. Ureuëng meunyoe ka jeuet seumeubeuet matan tagrib ka malém ureuëng. Sabab nyan matan, meusoe-soe seumeubeuet matan nyan. Meunyoe Bajuri kana ai. Nyan matan. Maka jih bék hina-hina, bék bak kana iéleumé bacut ka sombong. Ulama, ulama. Nyoe kitab. Umpama nyoe contoh kitab ulama. Watée geutuléh kitab meunoe tuléh, ya. Aku menuliskan sebuah kitab. Mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Ulama. Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Al-Fakir geuseubut droe. Kitab geukarang Al-Fakir geuseubut droe. Kan fakir hana péng, nyan ban gadôh sombong. Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Nyan ulama karang kitab. Kitab geukarang Al-Fakir geuseubut droe. Geutanyoe kitab ulama tabaca embong maté. Nyan pih tabaca salah baréh, meutuléh daripada tabaca darapada. Meutuléh kumbang meubaca kambing. Nyan kitab Jawa meunyoe salah tabaca meuramah. Na kitab bak tatrok masalah hakikah. Masalah hakikah, nyoe salah baca, bibi, Jawa-Jawa masalah hakikah. Hari ketujuh sunat bagi bayi yang pertama kasih nama bayi. Yang kedua sunat hakikah. Kalaulah bayi perempuan satu kambing, kalau bayi laki-laki dua kambing. Nyang tulisan kita Jawa. Dan yang ketiga sunat mencukur rambutnya. Mak wonya teungoh baca-baca kambing, sunat mencukur rambutnya kambing. Uroe hakikah botak kambing boh. Apa itu yang ureueng pakon nyang bulèe kambing hana lé? Lam kitab ubé raya meutuléh. Peue tuléh lam kitab? Uroe keutujoh sunat boh nan bayi. Nyang keudua geuyue hakikah keu bayi. Meunyoe bayi inong saboh kaméng, meunyoe bayi agam dua kaméng. Dan nyang keulhèe sunat mencukur rambutnya kaméng. Nya. Padahai nya nyang meutuléh nyan, nya, nya bayi kon nya kambing. Salah puwoe nya ka. Nyang keujeuet kitab Jawa bèk lé tapeumbong droe teuh. Ubé ôk irang, ubé blang irot. Sineuk putôh neujam, saboh kawai dibingkot. Nyan kan bèk ôk salah, eh? Hoi plueng surah. Makanya bèk tapeusombong droe teuh lé. Kitab ulama tabaca bèk bong. Ulama kitab geukarang tapi hana sombong. Makanya nyang baca-baca kitab bèk bong, bèk bong. Meutu'oh akulah, akulah. Ha, kon-kon aku, akulah. Ha, jeuet bong-bong. Walaupun droeneuh ka jeuet neuseubut Mahali, ka jeuet neuseubut Fathul Wahab, ka jeuet neuseubut Hikam, teuseurah ileumèe peue neuseubut, bèk sombong. Nabi hana sombong, tu lôn ceritakan Nabi. Nyang sombong-sombong berarti kon ureueng rindu Nabi. Nyang sombong-sombong kon pencinta Nabi. Nyang sombong-sombong kon ureueng gaséh Nabi. Nyang sombong-sombong Fir'aun. Walaupun malém pian jikeubut, malém sombong. Hana yum gob. Nyang pertama, sebab sombong ureueng karena na ilmu, sombong. Nyang baca doa bak Samadiyah ubé gapa. Tanggingat gob meunoe-meunoe jaroe. Amin. Hui.